Sinan menjawab melasi upiak dan goreni kini cuy kola dek bapak tumpak ke badan diri ambo. Indah iko mula nambo banakan kini cuy ko sabananya ko ambo kadikawinkan iyo jolio Sultan Asrul. Menambo indak lo kabakato tidak tetapi ambo melambo banan kabake ayah kandung kini mangko ambo bisa kawin jolio tuan Sultan Asro carikan galang nan sarupo saromen jo galang ambo kini cuy ko meladi tuan itu bana katonya kini kato sampai rajo lesanang nyambiak galang dari tangan si upiak malah lenggogeni inyo tak keluar dari kerando kaco cuy itu bana malah kini kalau dalam kerando kaco menaruh minuman tetap cukup menaruh makanan tidak kurang. Diambil galang meso itu dicari tukang meso itu kini dikaton bekeran tukang barang siapa pandai mencontoh galang macam iko saukuran gadang jo keteknya saukuran barek jaringannya kok bisa mencontoh bantu iko dibuat ke rumah tangga rami tuan. Ke rumah malah dinarami itu bana katonya kini talatak dake malah ustano rajo itu bana katonya kini kekayaan dibari malaki mati coy itu katonya malah rajo itu siaran dari rajonya barang siapa pandai tukang mencontoh dan bilang sama so itu ndak kuno dirantang lama nanda bilang tukang isinan mencari galang tukini tapi bahawa le tukang banyak tukang aminan adosinan kok bisa badan mencontoh kok barik sama barik nyola kok gadang sama gadang nyola kok ketek sama keteknya jo itu sama so itu dapat hadiah le banyak-banyak barumah malah di laman ustano rajo jo itu bana malah hadiah rajo jo itu kato sabananya lah mulai tukang membuat galang itu bana sama so itu sama laki galang tu sudah urang baralik siang malam ninyo malah Sultan Asrul radiara bayi lemu dia duduk di hati gajah kuning lemu dia di dalam kampung jo payung gadang dirangkan maalun orang jadi rajo tuan cuy tu bana melanya kini nyoi duit kawasalin baju ba itu bana malah kini tumpak kapado badan diri nambah namo malah na Sultan Asrul ndak tabado sanang hati disangko adik nalamati sangko keaman badan diri cuy itu bana malah kini indak lama sesudah itu dan etong bana jale-jale tumpak kapado Sultan Asrul larami orang siang jo malam ladi dabie cenoknya bantiang ladi dabie setiap hari kurang pakan nasi kadi dabi itu sajo karajonyo agaklah alek sekali itu
perkawinan anak kontarajo iyo jo putih lenggo geni tuma lenggo geni kabajanji kok nyampang galangnya sudah saroman galang nanilang di sini mangko langsung kawin coy itu bana malakini sadang membue galang kita tinggalkan nyo di sini to bilang na Sultan Asril tumpak kapado Sultan Asril nyo jatuhkan di kakak kang are dalam kapian cai karando kaco tumpak di Sultan maso itu rusak kari nila di kanduan labar yang tidak galak Sultan tuan sama seorang memikir nasib dirinya ciko bana penangguangan ciko lah nasib badan diri indak guna dirantang lama tumpak kepada badan Sultan agak lainnya Sultan Asril lalape litak jo payah nyonya gasu berjalan lambek-lambeknya cuba mendaki ngarai dan alam tuan olehnya cuba mendaki ngare dalam mindak guna dirantang lama tumpak kepada Sultan tadi ma'alun le Sultan Asril sedang berjalan juga sama seorang ngare dalam nangkanyo daki bukit maninggada petungke lah batang jagung lageng calik lesiri kurang sadar raso itu dandam kurang sampai cuy itu bana melanyo kini bertumpak kepada Sultan tumpak kepada badaninya ma'alun Sultan Asril dak lambek lamo di bajalan nyetampu juga jalan anta bantang ayam atau mau hujan labek tekana ke jam kakak kangan duang cuiko bana lake jamnya bapak kandung dahulu barangkali mangko cuiko ke jamnya kakak ambo tetapi nanaya ambo tak bilang orang baik indak sakejam kakak bana tumpak di kakak konten ambo jo adik kontennya namu caro iko indak membela do laye batin indah urang ko bau gamu itu bana kato Sultan Asril de awak babana-bana bajalan kian kumari mencarikan badan nang kaelo memikin awak jan sampai tagil yang kok nyampang ketik kok nyogadang nyampang babale urang na lamu-lamu urang kok banyak bibanian itu nan dipikirkan di awak siang jo malam patang jo pagi diidamkan cuy itu bana kato Sultan Asril tumpak di kakak kandung ambo jo awak namu nyoba awan non dekan duang
jo awak namunyo balawan itu bana katonyo kini indak guno le dirantang lamu tumpak kapado melana Sultan Asril kok bajalan ninyo tu kini bajalan tali tak lali tak dirantang langkah masoi itu diayun letang samo lanjut diayun langkah samo jarang kain cawu panjang sambilan laput tajelo di barando dari jauh lambek di jalan jauh basarang ampie jutan do ampie tibo muka suinyo alat tibo di simpang jalan alat tibo malah di simpang jalan satunya tibo di simpang jalan indak kakito rantang lamu indak kakito bilang bana sadang de untung kadian ala nambah namo dan Sultan Asril satu tibo di jalan adang talita talete cok kacang menjalan junjang talita talele tabayang-bayang le bapak kandung kau tak jadi bungo kau sampai tampan kamati ayah konten tampan kamati ayah kandung ambo sakit na nindak dape ube malu bana di korong kampung sayo sajo anaknya lain cuy itu na niat hati Sultan Asril tapi kok le sampai bungo tu pulang kok le sehat ayah konten ambo insya Allah terima kasih Tuhan tolonglah bapak ambo biar di dalam penderitaan cuy itu bana kato Sultan Asril berjalan Sultan sama seorang jauh basarang ampie juhnya daki buki nyona tinggi menurun tantang lurah dalam mindak tabado ibu hati untung gadi alahu angalam gadi coy itu lebana inyo kini tumpak kabadan inyo lenggogen labangka lo matonyo di manangi kadigule lauk sinangi digule anak urang kambang mangko bangka matonyo di manangi nanti hati bana tak tampak ulang tuene itu bana melanya kini kita bilangkan capek saja tumpak kepada Sultan Asril rupanya sedang di dalam perjalanan lah sehari semalam di mana kita tentu jalan hanya turi dek litak berjalan malam dek litak litenya badan berjalan malam kadi cuba di daki bukit nak tentu arah tujuan ukuran hampir jauh ukuran hampir melajau juo itu bana melanya kini tumpak kepada mela Sultan Asril lanyo layok kan pandang nanya uanya tukik
dan pandang nampi tampak sebuah ladang tabu di tampak sebuah malah ladang tabu itu bana malahnya kini sedang untung kadiana lah indak guna dirantang lama tumpak kepada orang muda tu. Inyo turui malah pondok di ladang langsung ke pondok masa itu dicali isi ladang tabu satonya liek jale-jale nyelie orang dalam kabun. Lahiran tu elo ati satonya singganan di sini nonde nak kandung sultan baru tibo datang di maa kola sultan tibo di maa sultan tadi kata sampai sultan menjawab danga de angku sabananyo karaye jinjang laboto kepulang bawa lalabu layenyo ambo urang siko batinyo dagang indak tantu tumpak kepada ambo surang dak jale kampung jualaman dek lalamu badan marantau itu bana katonya kini coiko dirang mudo kampung apo iko namonyo co itu bana katoinyo tu narami boleh dari jauh saja di bukit jale bana rengku saja di bukit jale bana itu bana katonya kini kato sampai sama so itu kok itu melana kaditanya danga di sultan sabananya tumpak nan tampak dari ate bukit sadarami tampak di sultan rami urang bayi lemudi danga di sultan sabananya danga dek sultan jale-jale naninyo orang tu sadarami lemudi urang narami jemudi urang banyak urang lemudi jekudo kunyang pangangkat tarajo bunika banyak jadi rajo di siku penamunan sultan asal anak konten sultan Palembang urang barasa jo saja dulu urang asa urang musali jo itu bana melakini saja diniknya melada ulunya inyo menjadi rajo di siku itu bana katonya kini sinan menjawab jale bana kini jo iko nyelai tumpak kepada badaninya sultan bakato malah sakutiko dang ade angku sabananyo ko iyo malah orang tu kajadi rajo atau ko ado ale perkawinan ko itu narang mudotanya tatako bana di nak kandung memang ya ado ale perkawinan nang kakawin sultan asrol juo buni kabanyo nya kakawin ado la putih di bawahnya waktu mencari bungo nilonali nah kau be mato sultan Palembang kota capek bungo tu tibo aja lula bilangan sampai tapi nang bungo nilonali dapet dinyo malah sultan asrol lasihat mato ayahnya itu dia di bapaknya keninyo kajadi rajo adiknya dahulu ada seorang bernama sultan asrol sampai kini ndak tabarito jo itu bana kato gae tu kini cuiko lade angku jadi baa jadinya kawin kini cuiko dirang mudo inyo buninyo memang kakawin tapi adolo alang sangkutanyo saketik sajo buni kabanya dan inyo nampadusi namu kawin tapi mangkok kanamu inyo kawin ado galang dinyo sabala inyo subuhe galang tu saroman galang nanilang sarupo bare maso itu potongan saroman bana gadang jokete samo pulo itu bana katonya kini
Barang siapa bisa membuat barang itu nengka jadi malah di sini nengka dapet kekayaan siko dibuat ke rumah di laman Ustano Rajo itu bana kator gaya itu. Tapi nasalamu yung barito kalua lah banyak tukang ame na jatuh gilo barang lah banyak sayo-sayo barang tak bisa dirupukan saroman bana kadang tak samu. Kadang samu barik tak samu ba itu bana kato orang nambah para tabu itu bana katonya kini lah sanse yung tukang na banyak de ula galang sabalatu mendangar kato dari gae galak lah sultan masuk itu kini gae lenamu malah dapet rasu kok dapet gae adia rumah tangga kota di laman Ustano Rajo biasa bantah gae diam di sini Nasu Rajo dapet di gae cuy itu bana kato Sultan Azril lain namu gae kana rami bau lah galang na sabalatu bau kamari gae galang sabalatu kita buatkan saroman bana kok bare samo barenya kok ringan samo ringannya kok gadang bisa disamukan amenyo saroman pulo barang tu samo timbangan potongan indak kabaruba cuy itu bana kato Sultan Azril onde nak tanggung Sultan baru tibo kok iyo bisa na ang caro itu labasi bayi diringgi ilana lama timpo na mani sanang nyo na ayat tigae kok iyo bisa nak membuat ang semacam itu lah jale kita dapet kekayaan salamu duit kita kayo itu bana katonya kini mamari entah nanggari siko deyang barangke malah gaya sekali satu barangke malah dari para tabu do tuju malah narami latiok toke ame lalu tanyokan liado galang tu di siko layado malah galang si upik tu na di siko nambah namo putih lenggo geni diambo bisa mencontohan Bajanji ambo sari kini berisuk galang sasudah itu bana katonya kini mendengar cerita dari gaek tu lebih berang dan tukang ame sombong pulau gaek kau kini sedangkan ratu kami nalegak rancak na bisa ukuran kami agak lah banyak barang kami na sayo itu bana kato toke ame lebih berang kabake gaek kini ceko malah diang buyong tak perlu buyong berang-berang diambo bisa mencontohnya itu bana katonya kini seto tersabit cero itu baru dilapor bake rajo baru dapet kabar di rajo galang disarahakan bake gae tuan disarahakan galang dake gae itu bana katonya kini dan bilang sama so itu bau di gae tadi tidak tanggung sanang hatinya tidak sanang hati gagae tidak tanggung tawadolai alana ampie malah para tabu latibo gae di sini lelo bau galang sabala tadi iko mana contoh barang itu bana katonya kini Ogae dangakan bana tumpak kapado badan ambo iko umanat gae pegang setiti gae lawikan sabingka gae gunungkan dari kini sampai barisut gae jalan batuka mului jawati setarik gae nyawa kailang narai jalan gae bilang kini cuiko gae sabananya iko magalang gae na sabala cubo bandiang kenyo galang na gae bao tadi lai ko sarupo pandang gae ko bareknyo cubo lauji itu bana kato Sultan Azril tapi batanyo gae rajo siko ato lenggo geni ka batanyo katoken gae na mambuwe galang yan rangagula o gae o di baga la rajo gae
sesudah itu lenya calik gaek malah kini nyatoken di gaek galang keduanya lasana ngati gaek kini lah kadapek rumah rancaci kekayaan ambo kadapek pulo cuy tu bana kato gaek na sepeninggal nak gaek ke rumah rajo pilih yang tabu nang katuju rambala tabu yang separahnya gaek na nindak berang-berang itu bana katonyo gaek dan etong gaek paladang la langsung gaek bayalan dia bawa galang nan sapasang datang ruang sanang hati gaek lanyo tuju jalan tabantang urang narami sajak saja urang rami le sampai siang awaknya ambil de kawalanju kasihnya alin de bagi urang nanco itu sama so itu netong kenyale-jale tumpak ni gaek le malaki ni kapajalanan talita-lita pajalanan seganju lubu pada pai suru inalabi ali tatarung le patatigo samu tapi jak le tanah mati pajalanan narak kata tunggang serupa bayang-bayang nabi letibo gaek di ustano rajo di hadapan rajo masuk itu nangka jadi rajo Sultan Asro inyo laki pakai rajo tapi rajo masih Sultan Palembang maalun anak Sultan tadi baru kadiangke anyo lain baru bakato malah kini kepado rajo nalamo o rajo kato gaek tadi ambo iko dapek barito ambo japui contoh kamari lai kok mungkin gaek kasarupo cocalik buatan ambo itu bana katonya kini kato sampai gaek tu kini menjawab sinan malah rajo dangaken gaek jale-jale diambo la samo sajo cubo sucali dina mudo ngepandang dina mudo-mudo dicari malah timbangan ame ditimbang lebih ada ulu kok barek samo barek nyo sabonci ndak basalisi kok gadang samo gadang nyo ukuran tapi gadang kete kok dicalik potongan kini saketi indak baru mencali orang banyak onde yo pandai gaek kok kaman contoh cetakkan di mah di gaek rapi untung gaek banana muju cuy itu kato tukang na banyak sadang de untung tak kadiala kadang bilang sama so itu maalun sinan pak gaek tu baru dilaporkan gaek ini kabake si anak daru banamo putih denggo geni lasanang melati Sultan Asro takaba galang larapek na setuju tano kakawin awak joinyo lenggo geni tu bana katonyo kini lasanang raso paratian baru lah dapek galang nasa pasang diantakan kerakik lenggo geni baru bakato putih lenggo geni kok iyo lah sesuai galang tu kini cecalik malah jale-jale cuba pandangkan dake ambo nak tantu ambo pandangi antayo anta tidak nyoci itu bana katoinya barunya calik di putih lenggo geni kini cuiko malah di pak gaek bertanya ambo ke pak gaek kok iyo gaek naman contoh galang ambo kini danga di gaek sabananyo gaek babana-bana jo ambo kini baelo-elok kama jawab kato jang gaek baduto-duto lah tuo jangan panduto jo le tantu malah di gaek kini tak gaek kodo nama buat galang ado na lain nama conto mungkin na lamo na lati ibo gaek
Danga kato dari nangadi tepacak palu gae melana baparak tabu jawab tak ado gae kini. Labungin jawab dipak gae tuma tak bisa babu nilai baru bertanya Sultan Asrul. Kini cuiko malah digae tukang nama ambu. Dangakan bana mula dirang mudo nang kajadi rajo disiko nang membuik mula galang ko kini. Indah ado lain daripada ambo sendiri mencetaknya orang mudo. Ambo sendiri mula mencetaknya tak ada lain daripada ambo sinan bakato jale-jale tumpak kepada Sultan kini. Nan kajadi rajo di sini nambah namo nan Sultan Asrul jale-jale gae katoken iyo kok gae nama gue iyo kok gae nama jadi. Gae malah nama buek galang itu bana katonya kini cuba jalekan kini nak samo sanang dalam hati nak sajuk dikira-kira indak guna malah dirantang lama kalau itu nang kade sabut kalau cok itu nang kade bilang tumpak di badan nak diri gae memang nama buek tapi si upiak tak percaya kabaa juga badan kita. Kini cuiko katoran ngadi dangakan bana malah dituan iyo tuan Sultan Asrul kita nang bulia capek kawin tanyakan bana dipak gae siapa bana orang nama buek tak mungkin buatan gae nako. Cuba tanyakan kagae ko barang siapa malah nanti bo iyo nama buek malah galang ko iyo malah digae jalenya atau kok galang malah gae cilo. Cuy itu bana katonya kini rancak jalekan nama buek cuy itu bana kato nang adi kasa jale orang nama buek asa tibo orang tu dadapan kita di sinan kawin langsung kan. Cuy itu bana malahnya kini labara arak sapan nagari baso Sultan Asrul kajadi rajo kakawin nyeputi lenggo geni galang lah sudah kece orang ala pai gae tu kini nyo kabakan mula di rajo tapaso majapui si buyong tu anak tu jale orang buru babaju terak tu neri basarawa batumbuk-tumbuk lalamo di dalam rimbo. Cuy itu bana malahnya kini dan bilang bana jale-jale tumpak kepada malah badan ninyo nan gae malah bajalan tadi litak-litak gae bajalan ni buati bana mencalinya ala langsung gae ke ladangnya setelah tiba di ladang tabu mende nak kandung Sultan baru datang mende nak kandung sayang gae lah ditarimo nak galang dirajo tapi hasilnya balon tantu mangalo hasilnya gae balon tantu mangako gae serahkan galang tu kini sabalun ado hasil kita atau ku ado hitam putih jitu bana katonya kini balun jale dapet di awak manga galang gae serahkan jitu katonya kini. Onde nak kandung Sultan baru tibu ambo takui di Rajo Siko nak sangat pamerang kini ciko di nak kandung gae tersuruh tersarayo menjapui Sultan datang kamari
tunangan anak rajo tu bana nama nyuruh japit siabana nama buek galang itu kato ranang gadi tu sabalun mola sultan dijapit dan gae balun boleh pulang gae mungkin nyotanan di sini onde nak kandung tolong labaa kato sampai sultan Asril menjawab onde gae dangaken bana iko contohnya para saya niko modenya baju ambo dalanggang ranami kaboli gae Basabala gae tentang itu biarnya japui kita kamari citu bana kato sultan rancak mati padoi duit menanggung semacam ipo bana citu kato sultan Asril para sayen gae nombor tanggung kalau kapan para sayen aye mato saja tentangannya bila gamana pune tanah gilo maira mengkuk juo saja secakam gae dari tanah gilo jetimang buruk juo Gilo ditimang malah buruk yuo itu bana katanya kini sedang untung kadian ala nan bilang malah nan sultan tadi banamo nan sultan Asril kini ceko malah digae tumpak kapado gae badan diri kini ceko sabananya kok gae malah kini ceko karyati tepaso ambo pai juo tepaso ambo kare manurik dengae ibu pulo ambo digae biarlah malu badan ambo saja gae sampai taniayo cuy tuana kato sultan tumpak pandapik gae badan ambo biar taniayo gae badan diri saja nurang taniayo di badan kita ba itu bana katanya sultan dan etong sinan malakini mendanga kato anak ketek sinan kagae kata manuang onde nak kandung sayang gae ibu baca rile disibuy kok nyampang nak salah karajo kita tapa buek kok kanyo pancung nak sultan dirajo biarlah mati nak kita kaduonyo lah sanang pulo hati gae ya nak kandung ula di gae ang tanya yo tabu sabatang buek ula itu bana katonya kini tabu sabatang malam buat ulai itu bana katanya kini ndak guna dirantang lamo ndak to bilang lamo lai sadang keninyo malah na sultan tadi nambah namo na sultan Asril tepaso pai jogae tadi lah berjalan samo jogae talita lita gae membawa onde nak kandung sultan baru dapet biarlah buruk nak pakaian sultan kok lain nak untung kadian ala kok lain muka buah malah galang nak buatan kita tadi kita kakayo nak sudah iko sudah pangangkatan rajo baru na itu bana katanya kini ndak guna dirantang lamu ndak to bilang lamu lai sedang untung kadian ala nande bilang nande netong sama so itu gae bajalan lanang jasutan bajalan tali tak lita na bajalan tali telete cali kacang menjalang junjung na tali tak tele bantu alang menjalang gunung na demilang sama so itu jauh tentu basarang hampir jauh jale basarang hampir tando hampir kita jalekan tumpak kapado badan sultan rupanya sama so itu letampak ustano rajo urang rami indak tabado naninyo malah baliau sultan malayo kini nambah namo sultan Asrul nang kakak nang sultan Asrul lah duduk di hati gajah kuning lah diara-ara iling mudik tando kakawin hari itu
beliau diambil jadi rajo memerintah nagari setempat tu rajo iban diayanyo pusakonyo jawe itu bana maso itu sabuknya satu-satu anaknya kata ayahnya dan itu nama balik gunung kotak balik Sultan Asrul mungkin kamati pada nabu tidak tabado sakit mangato itu lebana katanya kini dak kuno dirantang lai sadang untung teka diala batumpak di Sultan Azril mencali orang sangat rami indak tabado ibu hati pada sobana kakak ambut indak na lain nama buat karajo caro ikola sanang pulo hati liu indak tekana bu dalam hari dalamnya campakkan di kakak kini indak jo jale ambo de inyo duduk di hati gajah kuning duduk di buah payung gadang di tiri langit-langit pulo kurang na banyak main yang ken di kasui nang depan nang di api angku depan ulu indak tampak nang buru dibilanglah Sultan maso itu agak deinyo Sultan Asril lati tersinggung maso itu mencari kakak sangat gagal laki pakaian angkatannya Ari badaro patang yuo bakato sinan Sultan Palembang kabake malah nang kajadi minantunyo nak kandung si upiek lenggo geni kok galang ala lah dapet kanda hati lah cocok galang kaduonyo mungkin yo kini langsung kawin Bakato di sini mulainya kini danga dia ya sabananya soal kawin mula perkara murah soal kawin naya jencame takeo ayam di musang gulai hatinya sabalango jangan diambil bagal usang rancak bahungai nak nyala motuai tagak di sungai Barame boleh tampak labuan kapak opak jangan came-came tak kalari gunung di kaja itu bana kato nanggadi itu lekato sabananya kini cuy kole di nak kandung tumpak kapado nak badan kita memang cuy itu sabananya itu pepatah dari dulu tidak rupui sampai kininya dan acok begitu aju tapi samantang nak pun ba itu indah elok balale-lale panjang tilawi tinggi-tinggi tibo di bawah paca bala bagolek tarui kailaman tajamu pandan di subaran kolek kalai rancak kini nyawa di dalam tangan ala pareman banyak capek tangan sulit mati salah seorang cuy itu bana malanya kini dan etongkan sama so itu tumpak kapado Sultan Asril mencari orang sangat rami
calik pareman ilmu dia gak seorang aram namanya Apu, gak seorang indak nan tahu lain bana kawan-kawanku itu bana nak kato asri. Awak yo lain bana dari nan sudah babaju cabiak di badan rasara wala batu botu enjoy itulah sultan kini ande bilang-bilangkan bana langsung kalaman le rumah mande. Langsung kalaman di rumah mandi satu tibo di rumah tu agak lainnya tibo di sini nande netong le sultan tadi nabana mola sultan asrul. Sultan asrul indak menampak adik kandungnya entong barara ilmu dia duduk di hati gajah kuning di kandung indak takana indak tampak dole adiknya tibo. Baru dan etong nanaya kandung sultan dihadapan mulai nyosi upik lenggo geni sultan asrul tibo di laman babuni buni mencari cis itu pejonjang babuni balam tigo gayu bakukuk kinantan cuci melenggo sandi 30 bakaja caca ate paren tandorang barasa nalatibo mandanga buni-bunien babuni rengkiang liar. Agak sajo waktu itu rupanya malah tadanga caro itu takajui siupiak dalam karando balaka pintu karando keluar dari bilik dalam ngacalik sultan. Oh kata ngalalaman nyecalik lah sultan kailaman jale sekali malah sultan asrul bakato sinan malah siupiak danga di bapak kandung kami kini ciko lah di ayah arakan calik kailaman itu siatu nan duduk itu. Nambah baju malah cabik-cabik bakain malah batumbuk-tumbuk caitu bana katanya kini aiko koma na pandai membuat galang saromen jo galang na nambo bau bukannya buat pae galang ko kini ndak nyecetak baru kini galang pusako saja dulu waktu kami ke barangke dari nagari Sambo. Sesudah mendapat bunga garando membuat 2 buah pembawa tuan kandungan bocik. Pembawa ambo melacik pulau tuannya jatuan masuk lurah ya. Jatuh masuk ngari ke dalam ngari nan dalam ba itu bana melakini tumpak kepada badaninya dan bilang sama so itu dan etong bana jale-jale satunya calik le kini mencali ayat kailaman ketampak nan sultan asrul. Satu lah jale sultan asrul onde nak kandung sultan asrul iyo koang na ay nalatibo iyo ambo yakini latibo lanai na sultan asrul. Satu tasabui caro itu nyogorekan di sutaran Palembang sutangko malah sultan tukini nambanamo na sultan asrul ditangko kini di dubalang ditan dalam tanah takabe malah di rumah
jago bubarlah alek sakutiko kuranglah banyak bisik dasi macam-macam nanti jadi ado-ado sajo Sultan Palembang anaknya kajadi rajo tak jadi kini diangketnya anaknya kekawin tak jadi dulu iyolah malang banati bos Sultan Asrul itu bana katonya kini baru dapet kabanan saya bunyi kabanyo nang ketek tibo itu kan anak nambah rasa itu kan anak mula balik gunung mungkin inyo kadiambil jadi rajo memerintah malah nagariko ditarangkan bana cie-cie baru dan etong ayakan ruang sarato jo putih candealui itu bana malahnya kini tiada penduduk nambah samo baropok samo-samo liu sinan batanyo malah nantu kini ceko malah dinak kandung nambah namun Sultan Asrul baabanasa dari rumah ko asa di rumah kaditanyo tekalo masuk da ulunyo betulak kami baduo di nagari ambo acok pulang ke kampung ko inyo hilang dak tentu sajo waktu kami barangke ado jalan ya basimpang dulu sesimpang jalan karimbo sesimpang jalan masuk kampung narancak jalan nanyo tampu namburu ambo manampunya itu para saya nambo tampu sesudah itu ambo pulang de ayalah sakit mato lo bari kepiang de ayah lo bali ke nambo kudo namburu kudo pincang ambonya balian inyo bakudo malah rancak bana bakudo santiang inyo pai mencari bungo ni lonali kau be mato ya kandung ko untung sampai ambo jo kudo nalita sampai ambo ke rumah malah inyo lenggo geni de inyo mangkotantu tampe bungo ni lonali nan ditawan dewa dengan dewi diam dianjung 7 pangkat petujuh rajo menjago nampunyo bungo malah ni lonali nambah namo le putra dewi lalok juo ambo tinggal 3 bulan laloknya dulu tinggal 3 hari kapatangko di sini nambo mambiak bungo mungkin nambo tibo di luarnya inyo tasinta malah seluruhnya coala karibui orang di sini ba itu bana katonya kini tersabui sejarah cara itu sahabat Sultan malah inyo nama japui nama bawa bungo masuk itu baru bakato malah naninyo si upir putih inyo tadi nambah namo lelenggo geni kini ceko lenan diaya sarato mandekan ruang kami tumpak di badan diri ambo bukan Sultan Asrul malah suami ambo nang kami usale dikawinkan nang kami lah kawin jatuan kandung nambah namo malah Sultan Asrul itu bana katonya kini kami lah kawin sama sodi negari kini kok kabar alek tuan jadi raja alek itu saja lah dilangsungkan nang kami lah sudah kawin baru tersabui cara itu indak tanggung berang ayahnya kini cuiko malah di Dubalang pejapui na Sultan Asrul hukum pancung di hari kini anak-anak ini tak lanakan la bale lagu no itu bana katonya kini dihukum pancungnya hari kini satu tersabui cara itu Dubalang nangkanyo suruhnya japui na Sultan Asrul sadang takabek juga kini tatan malah di rumah jago satu dijapui kakak kandungnya lah tibo malah gore ke Dubalang masuk Sultan Asrul ka dihukum pancung detu enei bakato di sini Sultan Asrul kalau nyo kakak ya kadibunuh kalau kakak kadihukum pancung bayo kami na badusana
Japik dahulu malah diambo iyo malah sama sodolu. Japik lah kakak kontan kami nan tua malah jolong badukung. Nambah namo Siti Mak Rasik tinggal di Taluk Kualo aye tamangko ka dibunuh lo kakak nan tanga. Cik itu bana katanya kini batu dia ya dengan mandi landekan dua ngai. Itu bana malanya kini de ayah orang laulia de inyo niniknya orang mulia de saruk yang kumari diimbau dipanggil saja. Cincin di anak konten inyo indak kuno torantang lamu. Sekejap mato garak tibo sekejap mato inyo datang indak tarago kadipanggil cosutan balik di rantau ju. Lebih tibo di hadapan ayah dan etong sama so itu. Nantuo Siti Mak Rasik anak di putih limo kape sudah itu na Sultan Asrul tambah sama lai aja Sultan Asril. Nambonsu na Sultan Asril baru ditimbang waktu itu dikatokan dia ayah kandung hukuman ayah hukum pancung. Bakato di sinan si Upiak Siti Mak Rasik. Adik diambo ya kaduonyo sadang jorang lain salah lah batimbang nan utang bisa kita baik. Apalagi adik jo kakak, apalagi anak jo bapak ko utang biar kadibang aye salah ditimbang lebih do. Kaili dan anak manyu barang kemudian anak pandakian dan curito malah sejarah Sultan Palembang sehingga iko ditamakan atuanai. Baladang malah mudik padang tampak di tanah malah serumpun pelo di tanah anak Sanjorayo. Sultan Palembang sejarahnya sudahlah taman, tapi kawan-kawan usah ragu pulo rekaman baru lai ju. Orang dari dan kota baru Kaili anak Sanjorayo asa keluar rekaman baru cetakkan muda setia juga detuanai. Kawale kota baru kemudian anak Palobanda kemudian anak Paneari. Kok lalape sobat ketingke ati kok basobok toko muda setia mencalik kasih pesanang hati adik kandung ini. Pucuk pau dan sularo pau pucuk mengkudu didayungkan diambil anak kototu. Kinilah jauh sobat samo jauh kok rindu samo dimanunkan balik pita suaro kata dangayu lagi kandung. Dan anak Pak
jadi anak katapi yang kemudian sadang paneari anta baala badan kini sejak mulai pada rekaman kampung sari tajalang lahai di kandung kok si Upi dan si Asam si baru mah di para lawe. Kalau ingin capek bertamu dengan gangan berbalik pita ketinggian.